Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 4 tarík Novembar 2025, mongolbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Rohingya Talimi Torki Intezam EBRR ore diyé hás dawot RRRC ofisot. ALP takot bori Aikkafot tin zagat maijjé mozbut gáñthi. Mongdot ARSA r bahana di Murung ókkolore fóucot golaibolla mojbur gorér AAA. Aikkafot ziyólottí hodi ókkolore militari torbiyot dibolla nizargói Bormar uzu. Hóboror tofsil. Bangladec Rohingya refuji kemor Rohingya Talimi Torkir Intezam, Rohingya Education Enhancement Initiative, EBRR ore RRRC ofis de United Council of Rohang, UCRA mili intezam loi RRRC ofisor ijlas holot goijjé de boirókot hás gorí dawot di mataiyé. Boirók ibá Koksbazar elakat asé de Rohingya somajor talimor torkilla mili amol gorá borái dibolla talimor mouka ókkol aró mozbut goríbar aham moksod loi gorá giyé hoiyé. Boirókot EBRR or zimma asé de ítara EBRR board ibá keéngorí boni aiccé, moksod ki de yián ehónor kamiyabi edde mustokbalor monsubár babote pec goijjé. Talim boardor daiye Rohingya refuji ókkolor talimi hárkot goráre nomaindigi gorí fara edde furafuri mozbut talim di fare fán rasta ekkán banai faijjé de yiánor uore fokor mehsus gorér hoiyé. Boirókot házir óiye de ítara hás gorí nomaindar membar ókkol edde RRRC ofise talimi boarde pec goijjé de ínor uore fosón gorí kúcir sáte tarif goijjé de endilla ítara yó mili amol gorár kucícot edde munasib ode ittihad loi refuji kemp ókkolot awame rehbari goréde biddiyahána ókkolor talim mozbut goríbar aham hissa ekkán ói aibó de yiánor ummid gorér. Yián óilde EBRR or report. Aikkafot kaim gorí Daw Samia Razaliye sordari gorédde Arakan Liberation Party, ALP mazé fóuj agottí bera bori ai zaga tinnánot pakka gorí gáñthi maijjé. ALP 2023 foijjonto mute 200 fóuj uddúa fura nu accíl. Ehón 2025ot fóujor torbiyot ókkol bicí di baade 600 lóti fóuj borái diyé. ALP ye gáñthi ekkán Mongen mohalla 2ot, arekkán Nazifarat, baki ekkán Deyaudi mohallat mozbut gorí gáñthi maijjé hoiyé. Asól morkoz Nazifarar Hindu ókkol accíl de Hindur lainor háli gór ókkol kobza gorí baade baindé zere 300 lóti fóuj asé, Mongen farar mazé 200 fóuj edde Deyaudi gáñthit 100 fóuj anik asé. Ítarar gáñthi asé de zaga ókkolot manúic ókkol zeéne éne zai nofaré, tehkik ókkol gorí fusár asár loi baade toi zaito dede. Aikkafot ham horos sára foribar guzara goitté muckil óiye de manúic ókkol awara lafonga ókkolore osol fóujot borti goijjé ar larair begór óiye de endilla nojuwan ókkolore torbiyot diyé de etolla fóuj bori giyégoi buli hoiyé. ALP ye fóujot hás gorí Rakhain ókkolore loiyé Musolman hom loiyé Musolman nojuwan ókkolore osol militariye bolazuri mojbur gorí fóujot golaiyé. ALP t Musolman asé lekin bicí hom asé. ALP ye hodún fóuj Cóufrut larait defaráiye de asé, ére bicí more de etolla bolazuri fóujot gola foijjé de hodún Rakhain nojuwan ehón Aikkafot luwai táikke de endilla yó asé de fúna giyé. ALP ye militari kaunsilor dilla Aikkafor awam ókkolore bolazuri fóujot golai fóuj bicí gorí Aikkafore gíri dóijje de AA loi larair mukabela goríbolla toiyari ókkol gorér. Yián óilde Western News or report. Mongdor elaka AA r kabut asé de zaga ókkolot ARSA r bahana di Murung koum ókkolore fóujot golibálla AA ye boirok matai mojbur gorér buli eriyar Murung ókkole hoiyé. Mongdor elakar Murungfara ekkuri souwanot fottí farat goli eiye 18 bosór furaiyé dé Murung koumor nojuwan morot miyala ókkolore fóucot golibálla gelle Oktobaror 31 taríkor dinottí cúru gorí sip der hoiyé. Novembaror 2 taríkot fara inot boirok matái foribari lis ókkol loiyé buli Mongdot táke dé eriyar Murung ezzone hoiyé. Eiye Murung ókkolore fóucot golibálla mojbur gorédde yíanor uore Murung koumor nojuwan ókkole sinta gorédde endilla fóucot golibálla yó bilkúl iccá nái buli hoiyé. Mongdor elakat ARSA edde AA r mazé larái ói baade hifazotir perecani dahái Murung ókkolore fóucot golibálla sipsap diyaiyér, lekin ehón Mongdor elakat ARSA edde AA r mazé larái ódde endilla nái. ARSA ye Murung, Khommi, hom abadi koum ókkol camil, Arkanot asé dé koum ókkolor azadi, insaf, niyai camil, cántir sáte tákibar edde don sompoti ókkol basaibár moksód loi ARSA zuron diyé dé buli Oktobaror 26 taríkor din elan goijjé. Yián óilde Khommi Lenor riport. Ekkafor ziyólot lamba seza háredde hoódi ókkol camil hoóñtat dórat foijjé dé ítara militariye hókumot kobza gorí baade dóijje dé hoódi ókkol baade yó Musolman hoódi ókkolore militarit golile seza maf dibo hoói birai Oktobar macór bútore Bormar ikká nebir fanir jaáñs ókkol loi nigge goi buli ekkafor manúic ekzone midiyare hoiyé. Hoódi ókkolore niza iín larái óiye dé 2023ottí lóti asé, ehóno noiya dóijje dé ítara, lamba seza háredde ítara, zindigi bóror ziyól foijjé dé ítarare militarit golile seza hom gorí felaibó ar seza maf dibo hoói militarit torbiyot dibálla dhái alok gorí defarái der buli hoiyé. Yá defarái dedde ere Musolman ókkolore yó defarár buli ziyól loi hátir asé dé ekzone hoiyé. Ekkafot fottí macót manúic ókkol dóijje dé asé, ziyólot rakíbar zaga uddá nái. E hoói andacá gorí dóijje dé endilla nicá suri mamela óite nahókot ilzam di dóri militarir zorurot foijjé dé ei woktot hoódi ókkolore birai torbiyotot defarái der, ere tolob ó faibó, ziyólot ó táka noforibó, zehón hoódi ókkolore zendilla biraiye endilla camil ói giyé goi. Hoódi ókkolore Rengun defarái inti torbiyot hána ókkolot defarái der buli hoiyé. Ekkafot ziyólot laráir woktot Butidong ziyólhánattí nigge goi dé Rohingya ókkol cóor kobza goríbar woktot fáñsi táikke dé ítara rastat lot faiyé dé ere dórat foijjé dé ítara militari kabut accíl dé yá fara ókkolottí dóijje dé iín camil ekkaf cóoror bútore baáre fara ókkolottí dóijje dé endilla hoódi ókkol bicí asé buli hoiyé. Laráir gorma gormi ódde yá ekkafot ziyólottí militariye raitta hoódi 300 lóti niyalai nigge goi. 2024 Oktobarot ekkaf ziyólhánattí nebir jaáñs ókkol loi ziyólhána bodille dé siyasi hoódi ókkol camil hoódi 350 zon Irawadi Dhaing Petingor ziyólhánat foóñicce goi buli fura decór siyasi hoódir network PPNM e hoiyé. Endilla Septembaror akéri háftat ekkaf ziyólhánattí 500 lóti hoódi ókkol militariye niyalai fanir jaáñs ókkol loi tuli nigge goi. Yián óilde Nerinjorar riport. Arakan Rohingya Television Newsor hóbor ókkolore diyan di fúni hósla afzai goijjó dé yíanolla beci beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.